Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Араион аекономика ҭызго, Очамчыра официалла иаартуп аԥсшьарҭа зҩыдаратә комплекс. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Аҟәа араион даҭаан игәеиҭеит анхамҩа аҿиаразы ахада ипрограммала апроектқәа рынагӡашьа. «Ашәа узысҳәоит, Аԥсынра», Аҟәа имҩаԥысит 10-тәи жәларбжьаратәи афестиваль. 10 шықәсала ахәажәцәа зхылоз, зымчқәа иаҳа-иаҳа икаԥсоз ахыбра ҩаԥхьа аԥсҭазаара азырхынҳәуп. Аԥсуа усҭгылаҩ ибзоураны зеиҭашьақәыргылара алыршо аҩнеихагыла ду Очамчыра ақалақь агаҿа арлашалоит шьҭарнахыс. Ари отель атуризм знапы алаку жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа «Черноморская жемчужина» ҳәа азырҳәалоит. Аԥсшьарҭа аҩны официалла аартра иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аусҭгылаҩ Михаил Сыҷанааи. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада асасааирҭа аҩныҵҟа идырбеит. Изеиҭарҳәеит аԥсшьарҭа зҩыдаратә комплекс аусура шеиҿкаау атәы. Аԥсшьарҭа зҩыдаратә комплекс «Черноморская жемчужина» Очамчыра ақалақь агаҿа арлашеит. 16 еихагыла змоу ахыбра аԥсуа усҭгылаҩцәа аишьцәа Сыҷанаа рыбзоурала еиҭашьақәыргылан 10 мза ирылагӡаны. Араҟа иҟоуп 270 номер, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп, реиҳараҩык аԥсацәоуп. Рашәарамза 15 рзы «Черноморская жемчужина» официалла иаадыртит. Аусмҩаԥгатә далахәын аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Строительство этого отеля, начавшееся ещё в 70-е годы, было на долгие годы приостановлено из-за Отечественной войны народа Абхазии. Мы довели эту работу до конца. 16-этажный отель, построенный и отреставрированный в соответствии с современными технологиями, сможет принять до 700 отдыхающих. Открытие отеля «Черноморская жемчужина» значительно увеличит привлекательность Восточной Абхазии для туристов. Особую благодарность выражаю инвесторам, братьям Сычинава. Благодаря им стало возможным вдохнуть новую жизнь в этот комплекс. Они также оказали поддержку местной администрации в благоустройстве набережной города Очамчира. Убеждён, что это событие даст импульс поступательному развитию Восточной Абхазии, и в дальнейшем в регионе будет построено и запущено ещё много подобных объектов. Сегодня мною подписан указ о награждении Сычинава Михаила Рушбеевича орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени. «Черноморская жемчужина» иахьоуп официалла ианаадырт, аха аусура хацнаркит рашәарамза 1 инаркны. Иахьатәи аамҭазы араҟа рыԥсы ршьоит 100-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьаҩцәа. Ҳазҭоу амза нҵәаанӡа аномерқәа зегьы аԥсшьаҩцәа рыла иҭәуеит ҳәа азгәеиҭеит Михаил Сыҷанаа. 80-90% рҿынтә аус зуа ара абри инхо, ааигәа-сигәа инхо ақыҭа рҿынтә, иара Очамчыра инхо роуп. 10% заҵәык роуп абарҭ иаалкаан аспециалистцәа иаау, ара рыԥшаара цәгьоуп. Иашаны ишәасҳәоит, ҳарҭ абри ҳаналага ҳгәы иҭаз аусурҭа рыҭарадагьы ауаа рыԥсы хыршьуа, иҳалшо аар, рхы хырхәшәтәуа, рыԥсы хыршьуа, убас иҟаҳҵар ҳҭахын. Изыҟало иаабап, аԥхьаҟа уажәоуп ҳаналага, 30, 50 миллион рҿынӡа инеиуа сықәсык Очамчырский раион аналоговая рҿынтә ироуа абас планс иҳамоуп. Ҳаидгыланы иҟаҳҵазоуп, аправительствоума, ауааума, абри инхо роума, убарҭ рызегь ҳаидымгылар, ас ирласны иаҳзыҟаҵаӡомызт. Убри азы иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп зегьы рзы. Аԥсшьарҭатә ҩны официалла ацаха ҟаԥшь анԥырҟа анаҩс, Аслан Бжьаниа асасааирҭа аҩныҵҟа идырбеит, изеиҭарҳәеит аԥсшьарҭа зҩыдаратә комплекс аусура шеиҿкаау атәы. 10 шықәсала игәыгәҭажьыз асасааирҭа ҩаԥхьа аԥсҭазаара азырхынҳәуп. Аҩныҵҟа иаартуп амедицина зҩыдаратә центр. Агәаҳәара змоу зегьы 130 хкы еиуеиԥшым апроцедурақәа ирхысыр рылшоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амассаж, акосметологиа, афизиотерапиа, ахәышәтәырҭатә ваннақәа уҳәа. Ара иҟоуп бжь-уадак, бальнеологиатә уада, ари ауада, нас физиотерапиатә ауадақәа ирацәаны, иарбан, нас, иааиуа зегьы, иарбан ирҭаху рҳәоит, нас аҳақьым дрыхәаԥшуеит, аҳақьым лышьҭахьы инеиуеит ауадақәа рҿы, даара ибзианы ирыдкылан, аӡӷабцәа бзиақәа аус руеит, ирыдыркылоит зегь ҟаҵаны, ирҿаччо, ирҿахәмаруа убыс рыԥсы ршьоит ҳаԥсшьаҩцәа. Уи ашьҭахьы исҳәарц исҭаху абасеинқәа, радонтә бассеин ыҟоуп абра адәахьы, амшын аӡы абасеин дуӡӡагь ыҟоуп, уигьы макьана идмыртәӡац, идырҭәуеит ирласны. Азҩыдаратә центр аҟны аус руеит 20-ҩык инарзынаԥшуа, ззанааҭ иазҟазоу, иазыҟаҵоу аспециалистцәа. Ҳәарада, урҭ рыбжьара иҟоуп аҭыԥантәи анхацәагьы аусурҭа ҭыԥ иаргәаҟуаз. Аԥсуаа даара ҳрацәаҩуп. Шәара арахь аусура шәааира шԥаҟалеи хаҭала? Ҳара ҳааит, ақыҭа аҟынтәи аӡӷабцәагьы ааиуеит. Сара хаҭала сааит, срызҵааит, саныргәаԥха срыдыркылеит. Сара Очамчыра сынхоит. Ааи. Очамчыра сынхоит. Уаанӡа џьаракыр аус жәуазма, абри аусурҭа шәҭахны шәыҟазма, шәашьҭазма? Сашьҭан сара, хәыҷык кыр ҵуеит аус сымуижьҭеи, иансаҳа сааит, сазҵааит, срыдыркылеит. Отель аартра, уи аусура ахацыркра раԥхьатәи етапуп. Ҳаԥхьаҟа макьана иҟаҵатәу рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Михаил Сиҷынаа. Абыржәы ижәбо база ҳасаблоуп изаау. Егьыс апланқәа ҳамоуп иҵегь инацҵаны иҟаҳҵо. Аздравоохранение аганала, апарковая зона аганала, акафе, аресторанқәа, абассеинқәа иҵегь ацҳҵоит. Абри ижәбо рызегьы ари алагарҭоуп, алагарҭа. Уажәы ауаа аус руа иҟаҳҵеит, ауаа нхо иҟоуп. Иҵегь инеиҳаны ҳаҿызаауеит амыш, ҳапланқәа даҽа шықәсык, шықәсыки бжаки инеиҳамзар, ацҵара ҳаҿызаауеит. Аԥсшьарҭа-зҩыдаратә комплекс «Черноморская жемчужина» ҳтәылаҟны раԥхьаӡатәиуп. Уи аартра ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа аԥсҭазаара аҿыхара иасимволуп. Иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсшьаҩцәа дзыԥхьало обиектуп ҳәа. Уимоу, ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи апроект абиуџьет иацнаҵоит. Хыԥхьаӡара рацәала аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 14 руха ашамҭазы излагаз иааҟәымҵӡакәа илеиуаз ақәаршҩы Гәдоуҭа ақалақь аҿы аҩнқәа аԥхасҭа рынаҭеит. Ақалақь анхамҩазы араион ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Агрба излаҳаиҳәаз ала, ақәаршҩы ашьҭахь ихыҵыз аҩар аӡыршьҭрақәа рымч ақәымхеит. Уи иахҟьаны аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аԥхасҭа зауз 23 ҭаацәара ашәҟәы иҭагалоуп, аха ари ахыԥхьаӡара иацлар ауеит. Еиҳарак иԥхасҭахеит аҩнымаҭәеи абзазаратә техникеи. Гәдоуҭа араион аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟәшеи араион ахадареи еицхырааны аԥхасҭа зауз аҭаацәарақәа асиа иҭаргалеит. Витали Агрба иажәақәа рыла, убри аан аӡыршьҭрақәа зегьы иҳаҩсыз амчыбжь азы идырцқьахьан. Рпрофессионалтә мшныҳәа азгәарҭеит аҳәынҭқарра маҵзура ахьчара аусзуҩцәа. Амаҵзура аиҳабы аинрал-маиор Дмитри Дбар аветеранцәеи аколлективи аныҳәа рыдиныҳәалеит. Ари аиҿкаара еиднакылоит зхазы аҭакԥхықәра ӷәӷәа зцу амаҵзура лызхыз ауаа. Зымч зылша, зхы иамеигӡакәа ҳҳәынҭқарреи ауаажәлари аҩныҵҟатәи еиԥш анҭыҵтәи ашәарҭа иацәызыхьчо атерроризм иаҿагылоуп. Аҳәынҭқарра хьчара аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит руалԥшьа ҭакԥхықәра ҳаракыла анагӡаразы. Аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәеи афицарцәеи анапынҵа ҷыда рымоуп руалԥшьа ҭакԥхықәрала азнеира, аҳәынҭқарра, иара убас уи анапхгара ршәарҭадара аԥҵара. Хашҭра рықәым ҳара ҳзы зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз урҭ аҳәынҭқарреи ажәлари рыхьчара аус аҿы иаадырԥшыз агәымшәара еснагь ҳгәаҿы иҟазаауеит. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, ақәҿиара дуқәа. Анхара-анҵыра, аиҵыхра иазкуп ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә программа. Ари аус знапы алаку рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Иҟоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо, мамзаргьы аарыхраҿы аԥышәа змоу, заалыҵ анҭыҵгьы еицырдыруа. Аусҭгылаҩцәа аҳәынҭқарра иадыргало аарыхратә план инақәыршәаны ацхыраара роуеит. Аиҳабыра ракәзар, анхамҩақәа рҭагылазаашьа иааиԥмырҟьаӡакәа рылаԥш ахуп. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа хациркит Аҟәа араион Акаԥ ақыҭала. Араҟа рацәак ӡом ашәырырҩаразы ацех аусура иалагеижьҭеи. Анаплакы аиҳабы Роланд Кәарҷелиа иҳәоит ари аус хкы иҭаацәеи иареи ишырзааигәоу. Дара ақыҭанхамҩа министррахь апроект наргаанӡагьы ашәырырҩара рнапы алакын, иҟарҵон аџьынџьыхәа, анаҩс аџьармыкьахь инаргон. Ирзыҟаҵаз адгылара иабзоураны ирзыргылан ахыбра, иара иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәшәоит, иара убасгьы ирзаахәан иахәҭаз амыругақәа. Алагеижьҭеи аргылара иара апроектқәа ианалагоз ашықәсан, убысҟан заиавка ҟасҵеит, нас ус уҳәан-сҳәанла исаҳаит, абри ацхыраара ҟарҵоит ҳәа. Усгьы, да, иалҵуазар збап ҳәа саргьы схаласырхәырц ус сгәы иҭаскит, ну, иманшәалахеит, иааит, ара аҭыԥгьы сырбеит, уи адагьы ара нас сҭаацәагьы хәыҷык, уажәы ари аҩыза обиом акәымкәа, ус аҩны иааҵаны аџьармыкьаҿы хәыҷ-мыҷқәак анаҳҭиқәоз аҟан, егьи, ну, хәыҷык атехнологиа ҳазыманшәалоуп азыҳәан, ари аҩыза оборудование ҳаур иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа цхыраара сырҭеит, иааит, аҩны исымаз ахәыҷы рбеит, нас. Уажәазы иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿа. Ацех аҟны иҟаҵаз раԥхьатәи аалыҵгьы адәқьанқәа рахь инагоуп, ауааԥсыра агьама рбарц азы. Макьаназы аус здыруло амандарини апаҭырқали роуп, аха Роланд Кәарҷелиа иажәақәа рыла, аԥхьаҟа хәҭакыс ирымоуп рнапы злаку аус амҽхак арҭбаара, егьырҭ ашәырхқәагьы аус рыдулара. Макьана аԥара ҳәа акагь ҭнаҳамхаӡацт, ус ауаа иаархәозар, агьама иргәаԥхома, иргәамԥхома, убри ҳахәаԥшны, нас еиӷьны иҟаҳҵозаргьы, еиӷьны иҟаҳҵоит, мана ахәла ҳарҟәып, ну, макьана ари ашықәс ус адаптациа еиԥш иҳамоуп. Ҩба хәыҷы аҿы ҳаангылаӡом, иҵегьы нас раԥхьаҟа ҳхатәы абаҳчақәа ҟаҵаны, ашәыр еиҳагьы ицо гәаҭаны, егьины, нас ҳаргьы хәыҷык иацҵаны, шьҭа иаахәаны иҳамҭеиларц азыҳәан ҳахатәы продукциа ҟаҵаны убас ҳгәы иҭоуп. Акаԥ ақыҭан ацхыраара иҭан Рауль Кәарҷиагьы. Иара дхәыҷы аахыс иҩнаҭа ашьамаҟеи аԥсасеи агмызт. Иахьагьы иара арахә ааӡара инапы алакуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы атәыла ахада ипрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иара иҭан 600-ак. Дара ахьара бзиа рырҭоит. Иааизакны ирымоуп 32 хы. Кәарҷиаа рҭаацәара ҳәоуеиқәшәала анхара рнапы алакуп. Дара ирыхшеит ԥшьҩык ахшара, ирызҳауеит 12-ҩык амаҭацәеи урҭ ирхылҵыз аӡәи. Тҟәарчал ҳанынхоз абас еиԥш арахә ҳаман. Шәыџьмахьак ҳаман, аџьмахьа мацара 100. Уи издыруаз, иҳәны абнеилаз ҳаздырӡом. Арахә бзиа ҳбоит. Арахә ҳнеины ҳрыҳәаны аминистрцәа иҳацхрааит нас иҟынтәи. 600 бзиак ҳарҭеит иара ҳзыҳәаны, ажә бзиаӡақәа ҳарҭеит. Хара уахынла ҳауеит 50, шьымҭанла 25. Нас аалыҵ аџьармыкьахь инаажәгома? Иаҳамго, аџьармыкьахь иаҳгаӡом, акьамба амагазин иаҳшоит, ҳа ҳахрыжьӡом. Ари ақыҭаҟны аԥсыӡ ааӡара инапы алакит Сосо Ҭыжәба. Иара араҟа хыӡ-ҭарчык аус рыдиулоит. Ҩӡ-ҭарчык уаанӡа араҟа иҟан, аха абна рхыҵәахьан. Даҽакы хаҳәла ичаԥаны иҟаиҵеит. Сосо Ҭыжәба ҵыԥх ақыҭанхамҩа министррахь аԥсыӡ ааӡаразы абизнес-план наигеит, иоуит ииҭахыз ацхыраарагьы. Миллионк рыхә аԥсыӡ, амалиок захьӡу сырҭеит. Афатә ирҿасҵаша, уи даараӡа са сзын ус ҳаракуп, избанзар, аӡы ари адагьы иҭоуҵашагьы ыҟазарами. Ну, акыр ҿаҳҵоит, еизҳауеит хәыҷы-хәыҷла. Даараӡа сдырманшәалеит, аиаша азыҳәан, ацхыраара бзианы исырҭеит. Егьысгьы, нас, абрахь аганахьала ахаҳәла ичаԥаны, схатә џьабаала, ахаҳәла еиқәҵаны абассеинқәа ҟасҵеит афорель азыҳәаны. Ара гектарки бжаки ыҟоуп, нас, зегьы уԥхьаӡозар, акы ара иҟоуп, нас, абра аӡиас урыр, наҟ басла урыр, ацҳа хҵаны иҟоуп уа, нас, уаҳагьы гектарк ыҟоуп, гектарки бжаки ыҟоуп ара аӡҭачаа еизкны. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭааит Гәымсҭа ақыҭа. Араҟа ҩ-ҭаацәарак еицхырааны амшә маахыри амаахыри раарыхра иаҿуп, ибзиаӡангьы ирыцааиуеит. Ирымоуп рхатә клиентцәа, урҭ рахьынтә ирацәаҩуп иааны аҭыԥ аҟынтә изго. Иахьазы ирымоуп 20 000 шьапы амшә маахыри 500 шьапы амаахыри. Начали мы заниматься этим 6 лет назад, и мы сами своими силами уже не справлялись, как бы, и решили, чтоб кто-то помог нам. И наше государство нам помогло очень даже хорошо. Мы и сетку теневую купили за эти деньги, и арматуру, в принципе. Это сколько примерно корней? Корней тысячи три. 3000 корней. У нас приезжают кондитеры, покупают, рыночные продавцы приезжают, забирают у нас. Ну, кому-то кто-то попросит, сами можем повезти. С кем как договоримся. А когда уже побольше урожая будет, то начинаем развозить. У нас машина есть, минивэн. Мы и в Гагру ездим, и в Пицунду ездим. По всей Абхазии, в принципе. Почти каждый день, да, ещё? Каждый день, каждый день, да. Анаҩс иаҭааны ирбеит Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан анашеи апомидори ахьырааӡо арԥхарҭа. Уи аиҳабы Гьаргь Шьакаиа занааҭла ақыҭанхамҩа дадҳәалам, аха бзиа ибаны ари аус саҿуп иҳәоит. Хәышықәса раԥхьа нап зыркыз ари аус алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Адгьыл ҵакыраҟны ирызҳауеит 16 000 шьапы апомидори 16 000 шьапы анашеи. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтә ари анаплакы иазоужьын миллионк аԥара. Дара иҳацхрааит, хәыҷык иаҳҭахыз раҳҳәеит, иҳавагылеит. Хәыҷы-хәыҷла абра ҳус ҳаҿуп, ауҭраҭых иааҳрыхуа жәбоит. Апомидор розовый ҳәа иахьӡуп абри асорт, ари анаша эстафета ҳәа иахьӡуп асорт. Уи абантәи ажәгьарҭахқәа Аԥсны анҭыҵ иахьынӡеилыскаауа? Кореантәи ара аҷкәын дҳамоуп, аус ҳацызуа, убри дҳацхраауеит, убри иара ус, иара инапы иануп. Иҟаиҵо иара идыруеит. Ҳаргьы ҳиқәгәыӷуеит уи аганахьала. Абра ижәбо зегьы гектарк аҵанакуеит. Крытый ҳәа зырҳәо, абра иаҳбо гектарк ауп иҳамоу. Аџьармыкьахьгьы иаҳгоит, арахьгьы иаауеит, ара ихахәҭуеит, ашьшьыҳәа, нас уахь иргоит, рус ҟарҵоит, ирҭиуеит, ирфоит, иргәаԥхоит. Ари бзиа иаҳбоит, ари ҳа иаҳтәуп, ҳаԥсуара иатәуп, ауҭраҭых аараҳхроуп, ак ҟаҳҵароуп, адгьыл ҳзааигәазароуп азыҳәаноуп ара ҳазҿу. Аҵыхәтәаны аинспекциа зызуз анаплакқәа ахҳәаа рзуа ақыҭанхамҩа аминистр иҳәеит, изҭааны ирбаз анаплакқәа угәы иаахәартә ишыҟоу. Ибзиоуп ҳәа зуԥхьаӡартәиоуп, иашаҵәҟьаны аԥхьа инаркны инаргылан, акап ақыҭа аҟны иҟоу аԥара ззоужьыз аарых аус адулак, нас аҵәарҩа, амандарина рҩаны, егьи, нас абарҭ аусқәа ҟазҵоз ацех аан ҳаан ирзоужьыз аԥарала ирзаҳаргылеит, нас дара ирыхәашаз ахыбра. Анаҩс, нас арахә ааӡараҿы иалахәыз уи анхаҩы иҟны ҳаҟан, уа ижәбеит, нас ишыҟаз, нас арахә ааӡара иаҳҭази иара ихы иаирхәази, нас иахьа еицәакны иаҳа еизырҳаны даҿуп, иҵегь аԥхьаҟа ацхыраара иоур, абра, нас техника хәыҷык иҭахуп абри арахә аҟашәа аизгара азыҳәан, напыла саҿуп, иҳәеит, нас ҳара иаҳбаз ала ицәгьамкәа иныҟәигоит арахә, ҳара ҳзыцәшәоз апроблема ыҟаӡам, нас арахә даҽакала ихы иаирхәартә еиԥш, џьара аџьармыкьахь имгаркәа егьикәа, иаҳҭаз арахә зегьы напаҟан иҟоуп, хшхырҵәы иоуеит, иҭиуеит аџьармыкьа аҟан, убрагьы ҩба-хԥа ҭаацәа абас иара иацхырааны иҟоуп дара ешьала, еиҳәшьала. Гәымсҭа Массив аҟан иҟоу анаплакқәагьы ҳрыхәаԥшит, теплица ҳәа сзышьҭоу, нас ауҭраҭых ааӡара ҳазхәаԥшыз даараӡа ибзиоу аус иаҿуп, гектарк ихҩаны иҟоу адгьыл аҟан, нас иаадрыхуеит ауҭраҭых, ибзианы имҩаԥысуеит, убригьы нас ахыб аԥшақәа рԥырхаганагьы, нас ирҭахыз ацхыраара раҳҭан, уажә дара нас иҵегьы ахархәара амоуп. Нас ҳгәы ибзианы иаанаҵеит ҳахьахәаԥшыз абри абаҳча, нас аҵаҵындрақәа ахьырааӡо. Убригьы нас аҭаацәара, ермацәа аҷкәынцәа, дара ҩба-хԥа ҭаацәара рҽеидкыланы иҟарҵаз аус даара ирацәаны акәымкәа, 300 000 мааҭ аҳәынҭқарра ирынаҭаз, убри рхы иархәон даргьы ирымаз аҵаны, нас ибзиаз абаҳчақәа аԥырҵеит. Апрезидент иаҳаиҳәаз ала, аԥара рымҭакәа ауаа ацхыраара раҳҭарц азыҳәан, убыс убри изы амҩала ҳаауеит, егьбзиоуп, егьыманшәалоуп, ауаа рхы иадырхәоит. Ажәакала, нас маҷк аиҵахара ахьыҟақәоугьы уигьы азгәаҳҭеит. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭаразы рҭаара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусура амҽхак аҽарҭбаауеит. Уи анапхгаҩы Гәында Кәыҵниаԥҳа илыдылкылеит адыгатәи абизнесуаҩ Айдамир Битови Ҟарачы-Черқьесктәи абызшәадырҩы Билал Хасарокови. Аиашьаратә республикақәа рхаҭарнакцәа аилак иадыргалоит абызшәа аиқәырхара иазку дара рҿы иԥышәоу апрограммақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы иаԥҵоу аилак хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа рхатәы аԥсуа бызшәа адырҵара аиҿкаара, избанзар, збызшәала имцәажәо амилаҭ рҳәынҭқарра алахьынҵа кьаҿхоит. Адыгатәи абизнесуаҩ Аидамир Битови алингвист абызшәадырҩ Билиал Хасарокови лыдлкылеит Гәында Кәыҵниаԥҳа. Даара аинтерес зҵоу аидеиа рыманы иаҳҭааит ҳасасцәа, уи абызшәа еиқәырхара азҵаара аганахьала, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказаа, бызшәала даара иаҳзааигәоу, хылҵышьҭрак змоу, урҭгьы ирымоуп апроблема бызшәа аиқәырхараҿы. Иахьа адунеиаҿ аглобализациа дуӡӡа анымҩаԥысуа, хымԥада, ари ашәарҭа зегьы иҳамоуп. Убри аҟынтә ҳбызшәа еиқәырхара, уи ҳхеиқәырхароуп, ҳҳәынҭқарра аиқәырхароуп, уи аганахьала иҟоу апроблема аӡбара, аицыӡбара, аусеицура, хымԥада, ари ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит. Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит даргьы рхатәы милаҭтә бызшәа аиқәырхара хьаас ишрымоу, убри азоуп Аидамир Битов ҳаамҭазтәи атехнологиа ихы иархәаны ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵаразы апрограмма аус задиулаз. Глобализация влияет очень сильно так в сохранении наших традиций, языков, культуры, обычаев и так далее. Именно с использованием новых технологий мы можем этот процесс замедлить. Если не остановить, то замедлить мы это сможем. Аидамир Битов иажәақәа рыла, ахәыҷқәа 5-6 шықәса рхыҵаанӡа ҳаамҭазтәи ателефонқәа рнапахьы инарымгозароуп. Иара игәаанагарала, ари ҳәынҭқарратә политиканы иҟазароуп. Уи азы иара иҭижьит апланшетқәа. Урҭ ирзышьақәыргылоу апрограмма цәажәоит адыга бызшәала, мамзаргьы абаза бызшәала. Ари аҩыза апрограмма иара Аԥсны абызшәатә политиказы аилак аҿы ирыдигалеит. Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит уи аҩыза аус ииашангьы ахәыҷқәа абызшәа дырҵара ишацхраауа. Ҳара ҳҟны акәзар, аилак аҿы иҭрыжьуеит аԥсышәала ицәажәо авидеои аудиодискқәа. Иазгәалҭеит Аидамир Битов ипрограмма Аԥсны аларҵәаразы аиқәышаҳаҭра абжьаҵара азҵаара ҳаԥхьаҟа ишазхәыцуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны аредактор хада ҿыц дарҭеит. Шьҭарнахыс агазеҭ аредакциа анапхгара аиҭоит Ахра Анқәаб. Амилаҭ ирҿахәҳәагоу агазеҭ Аԥсны аредактор хада ҿыц Ахра Анқәаб Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус иуеит. Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа ацентр анапхгара аиҭоит. Иара аԥсуа-адыга филологиа аҭоурых иазку 37 ҭҵаарадырратә усумҭа дравторуп. Ареспубликатә ҳәынҭқарратә усҳәарҭа Аԥсны Медиа аиҳабы Роберт Џьопуа агазеҭ аколлективи аредактор хадеи еибаирдырит. Сколлегацәа, дышәсырдыруеит агазеҭ Аԥсны аредактор хада ҿыц Ахра Владимир-иԥа Анқәаб. Ҳазхәыцит, абыс сгәы иаанагоит, дшәыдышәкылап, ус еицаҳуап. Ахра Анқәаб ирҭаз агәрагара иҭабуп ахиҳәааит, иагьазгәеиҭеит аҭоурых ду змоу агазеҭ Аԥсны арҿиаразы аколлективи иареи аӡәыкны аус еицыруроуп ҳәа. Иара мыӡратәы ԥсыхәа аманы иаҳзыҟаҵозар, ҳамч-ҳалша еибыҭаны, иара хаҿымыӡратәы излеиӷьхалаша амҩа ҳкуеит ауп, уаҳа акымзарак. Егьыс иаҳзеиӷьтәыр ҳара ҳауп, ҳажәлар роуп, ҳԥеиԥш роуп изтәу, ӡышьа амаӡам. Иара лоуп ҳлитература зҿиаз, иара лоуп ҳдоуҳа зҿиаз, ҳазегьы ҳдыруеит уи. Аҟнытәи излаҳзеиӷьтәыша, излеиқәҳархаша ԥсыхәа ахьынӡамоу ала ҳәа. Ара уаҩы иҟаимҵац, мамзаргьы даҽаӡәы имӡбыз ҳәа, мап, уаҩыза аӡәгьы агәҭакы имаӡам, еизеилибамкаауа ҳәа ыҟам, ҳазегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи агәаҟреи абзиареи здыруа ҳауп, иашоуп, қәрала ҳаиҟараӡам, егьи џьабаала ҳаиԥшӡам, еилкаау усуп, аха зынӡаск зхәыцра кьаҿу, мамзаргьы илаҟәӡоу, ари адоуҳатә ҭыԥ аҿы адоуҳа анырра ахьыҟанаҵо, ус ишабалакгьы, мамзаргьы ишакәхалак ҳәа, дкылашьеи, зхәыцшьеи, иара ашҭа ашҟа мҩахыҵра иҟалашьа амаӡам, уи зегьы иаҳдыруеит. Ԥшӡала аԥеиԥш ҳаман Анцәа ҳҟаиҵааит, ҳажәлар абзиа рԥеиԥшзааит, рыгәҭа шәаланаҳәоит зегьы-зегьы. Агазеҭ Аԥсны аредакциа 10 шықәсала амаҵ азызухьоу, аҵыхәтәантәи аамҭазы аредактор хада инапынҵақәа назыгӡоз Борис Қаџьаиа Ахра Анқәаб аманшәалара изеиӷьеишьеит. Абри ашкол дуӡӡа аҟан агазеҭ Аԥснаҿы. Аихаҵгылара аҟан, ажурналистика ду ыҟан. Абарҭқәа иргәылсны абранӡа ҳааит. Иахьа аредакциа аредактор хада иҟашәҵаз, ҳидгылоит, ҳивагылоит, дырра иҭахызар, ҳалшара иҭахызар, макьана иҳалшац ҳауп, ара ҳауп. Егьыс ақәҿиарақәа зеиӷьасшьоит. Агазеҭ Аԥсны раԥхьаӡа иҭыҵит жәабран 37 1116 шықәсазы. Ари арыцхә ԥхьаӡоуп ҳтәыла амассатә информациатә хархәагақәа ирымшны. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зхатә ашәа аԥызҵо, насгьы уи назыгӡо рфестиваль Аҟәа имҩаԥысит. «Ашәа узысҳәоит, Аԥсынра» захьӡу 10-тәи жәларбжьаратәи афестиваль еиҿнакааит Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр. Аԥсуа рҿиаҩцәа, Удмуртиатәи, Ҟарачы-Черкесктәи республикақәа рышәаҳәаҩцәа уҳәа еиднакылеит афестиваль. Уи амҩаԥысшьа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. 10-тәи афестиваль ачечен бард шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз имам Алим Султанов игәалашәара иазкуп. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Жәларбжьаратәи афестиваль «Ашәа узысҳәоит, Аԥсынра» шықәсык ахь знык имҩаԥысуеит. Иара асахьаркыра музыкатә ҟазара арҿиареи аҟыбаҩ злоу ралкаареи, дара асахьаркырала иҳараку арҿиамҭақәа раԥҵаразы агәацԥыҳәара рыҭареи иазкуп. Ишәымкәа ҳанаиара иаҳзыннажьт, изыбзоураны иахьа аҭынчра чаԥон. Для друзей, приятель я хороший, каждый стихом душу грею, лечу. Афестиваль алахәылацәа рахьтә зегь реиҳа иқәыԥшу Теона Ҭачлиаԥҳа лоуп. Лара ҩаԥҵамҭак налыгӡеит, акы ԥсышәала, егьи ҭырқә бызшәала. Ашәаҳәара сыԥсҭазаара иахәҭакуп, асценахь сцәырҵаанӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха еснагь схы аус адызулоит ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Kaç öpücük olmuş, inanamazsın aşkım, hesapladım bugün. Убри саныхәыҷыз аахыс даара исгәаԥхон убри ашәа, аҭырқә бызшәалагьы иахьааз иаҳагьы исгәаԥхеит, уи иаҳа ибзиа избо абызшәоуп. Сгәы хыҭ-хыҭуеит ашәақәа анысҳәо, аха урысшәала уҳәозар, верю в себя. Саныхәыҷыз аахыс сыԥсҭазаара иахәҭакуп. Ашәаҳәара даара бзиа избон. Уажәы абыргцәа срабадырит абри агитараҿы ихәмаруа. Даара исгәаԥхеит, аиашазы, ишыхәмаруаз. Дара исарҳәеит, иаҳагьы иҿыцқәоу агитара хархәашьа. Афестиваль рхы аладырхәит аԥсуа шәаҳәаҩцәа реиԥш Удмуртиатәи Ареспубликеи Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рҟынтәи ашәаҳәаҩцәагьы. Обычно я приезжаю сюда со своими авторскими песнями. Ну, сегодня в порядке исключения мы решили вспомнить песни из репертуара знаменитого в своё время легендарного вокально-инструментального ансамбля «Абазинка», руководителем которого является Владимир Чикатуев. Вот одна из песен как раз из репертуара вот этого ансамбля. И называется она «Останется моё сердце». Текст Кири Мамхце, музыка Владимира Чикатуева. Творчество, оно является нашим хобби. Каждый из нас где-то работает, каким-то основным занятием занимается. И если их взаимоотношения как бы проанализировать, я, например, считаю, что творчество даёт энергию, силы для основной другой работы. Ашәақәа аԥызҵо, амузыкатә инструментқәа рҿы ихәмаруа рхы аадырԥшыртә аҭагылазаашьа рыҭара, насгьы аҿар радыԥхьалара, ажәытә аԥсуа рҳәагақәа рзыхынҳәра, реиҭарҿиара, абри ауп афестиваль хықәкыс иамоу ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Уаха аҭаацәа русқәа ҟаҵаны ианааилатәалак, иааилатәаны ихәмаруан аҭаацәа, еиднакылон, ашәа азеиԥш рҳәон. Абри атрадициа рҿиалатәуп, иӡыргалатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари аиааира ашықәс ҳҭагылоуп, ижәбоит. Аиааира анцо, уҩыза аныҳәа назгәоуҭо, иалахәызгьы угәалауршәароуп. Иахьа ари ачечен бард изаҳкит. Иашәа абри анҳаҳауаз аибашьра ҳара ҳацнаҵон. Убри аҟынтәи абри иара ихьӡала имҩаԥаҳгеит. Иахьа ари аполитика ҵакгьы амазар ҟалап. Ари ҳаҭырқәҵароуп, абра, иаани, ҳацеибашьуаз рганахьала, ҳганахьала дара рахь. Ҳашьа Абаза аҷкәын иахьа абра далахәуп, ижәбоит. Абри 10 шықәса инеиԥынкылан даауеит. Ҳара ҳаишьцәоуп, ҳаицеибашьуазар ашәагьы еицаҳҳәалароуп. Афестиваль иалахәыз зегьы адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранаршьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш азеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, арашәарамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 16-21, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.